Is mór an onar dom, seasamh an seoinne mar onadaí do muintir na Gaeilge. Tá mé fear bhuaíoch dóibh as an muine natá cuatha anam agus as an deis a bheith ag obair ar a son an seo in náléireann. Tuigim an reagracht mhór atá orm agus tá mé ré le tabhairt faoi le dígris agus le dúthracht. Ag an am céine, tá mé muíneach go bhfuil ceannaire den scátha againn I dteachta Micheál Martin. Tá a chumas, a hathí agus a thomantais do bhaintir na hÉireann léirithe go soléir aige thar na blianta. Tá sé cróga, cíalmhar agus dírithe ar na réití atá déidhé orann mar náisiún. Tá fís láidse aige don tír seo, agus ní léon dabhart ormach go mbeidh sé ina Taoiseach a dhéine an-difriocht, a curtha ar las ceann agus a cheasa le dúthracht do gach saoránach. A ceann comhairle, is mór an ionár agus an-áthas dom Micheál Martin a ainmniú mar Taoiseach aniu. Tá an linn mar tír go bhfuil ceannaire sochar, stúma agus trócroch agin. Tá na tréithe seo riachtanach a ról an Taoisigh. A cheann comhairle, is onar mhór go mé seasamh osmhór góir inniu agus Mary Lou MacDonald a ainmniú mar Taoiseach. Inniu, tá muidir teach le chéile chun rialtas na dála seo a thofa. Tasaigh an Taoiseach a dtuigeann na deocrachtaí atá ann sa tír seo a chomála sin a eicin na deisne gur féidir lena chothú chun síl agus tír a bhád éireann níos a chrothú. Agus sin an cineál ceannaire a bheith I Mary Lou MacDonald mar Taoiseach. Roimh ceann comhairle agus is mór an ionár dús agus an friblis dús chun takeíart don ainmniúchán teachta Mary Lou MacDonald a Áfric an Taoisigh. Bhfuil si gceannas ar rialtas don na gréaghaoine do gréabrannaí agus teaghlaí ar fud an stáit seo. Agus í an ceannaire a an físeagaí agus an díonghilachtaí le todhchaí níos fearr a hallachar de éireann. So leanimid ag obair chun takeíart a bhealach son rawa eile seachas rialtas faoi ceannas fianna fáil agus finna Gaeil. Chun go maithimid lámach faoi dhearg le rialtas son an coshainter Ibra son Chowley agus son Pobble. Comhairle is onóir mhór a bheith animathe agus tofa ag Dáil éireann chun freastal ar Taoiseach mar Taoiseach am na scéal ar an séir phoblacht seo. Is pribhléid den Scoí seo agus geabhlam nach nédig mé talamh sláinte go deo. Is maithas óldum agus cuinóigh mé I gcónaí go bhfuil ifig an Taoisigh ina seasamh mar chuid de choras den leathach níos leithéine. Choras den leathach ina bhfuil údarás agus mandáid an phobal ag gach duine a gcuing, agus dúlgus oring go léir freastal ar our náisiún ar an amláin. I mar ról mar Taoiseach ar an rialtas nua seo, ag tréimhse codathach míhuainach timpeall na cruinne, tá aim láidir a gom, obair leanúnach gan stad a dhéanamh gach éon lá mar Taoiseach chun an tír seo a chur chun cín. Buntáistí agus luachanna na hÉireann a léirú thar lear, agus gan áras, beag an rialtas ag doling lech leis na dúchláin mhóra timpeall oring inniuh. Geabhlam díobh go mbeidh mé ag freastal ar mar dhíthal ar son de tíre seo. Go raibh míle mágah agus ní neart go cur le chéile.